Anak anjing ini kehilangan orang tuanya hingga ia menemukan bebek ini. Dia menggigil dan tidak tahu harus berbuat apa, jadi bebek itu menggendongnya dan menghiburnya. Seiring berjalannya waktu, anak anjing tersebut merasa nyaman dan menjadikan bebek tersebut sebagai induknya. Beberapa tahun berlalu dan anak anjing itu kini sudah dewasa. Sekarang dia mempunyai tugas untuk merawat bebek-bebek kecil itu, karena induknya sudah tidak sanggup lagi. Dia menjadi lebih lemah seiring bertambahnya usia dan tidak punya banyak waktu lagi. Namun anjing itu tetap berada di sisinya dan memeluknya, seolah-olah dia berkata, "Semuanya akan baik-baik saja, Mama. Aku akan selalu mencintaimu." Jika ini membuat kamu terharu juga, subscribe